Айгыр-силик айылҕаҕа тыыннаах мас арааһын курдук киһи олоҕо эмиэ атын-атын буолар. Кимиэнэ улахан, кимиэнэ намыһах, кимиэнэ силигир, кимиэнэ намчы. Оттон олоххо дьулууру, тулууру, сатабылы уонна мындыр өйү-санааны истэригэр илдьэ сылдьар чиргэл тиит мас курдук дьон бу орто туруу бараан дойдуга баар буолаллар. Оннук киһинэн Уус Майа оройуонун Эдьээн нэһилиэгэр олорор туруу үлэһит Михаил Трофимов буолар. Кини эргинэ хара тыатыгар кылааннаах түүлээҕи сонордоспут, сыһыыга сыспай сиэллээҕи тоҕуоруппут, эбэҥки хоһуун уола буолар. Киһи олоҕо кини төһө уһуннук олорбутуттан буолбакка, дойдутугар, дьоҥҥо-сэргэҕэ туох туһалааҕы оҥорбутунан сыаналанар дииллэринии, Михаил олоҕун тухары төрөөбүт-үөскээбит майгытыттан харыс да сири халбарыйбакка, дойдубар, дьоммор тугу эрэ туһалаатарбын диэн санаалаах. Кини сүрүн дьарыгынан өбүгэлэриттэн илдьэ кэлбит сатабыла булт буолар. Бу туха кэлэ сылдьабыт. Ол үүчээммит бу көстөн турар сирэ бу үрүйэ ровно төрдө. Саас манна эһэлэр буулааччылар, кыдьаҕастар. Аны бу эһэҕэ диэммит сохсо оҥорбуппут. Ол сохсобут ото былырыын саҥа оҥорбуппут. Аны кэлэ сылдьыбыта даҕаны үчүгэйдик хайаабатаҕа. Ото уһуурдук буолар. Бу билин куруланан турар кэмэ. Отон туох консервация турар диэххэ хаапылаабыт да. А так былаана бу системата диэн бу мас төбөтүгэр онно мэҥиэ иилэбит. Очоо ол мэҥиэни ылла даҕаны бу маспыт манна бу бу сытыйбатын диэн бу маһы уураллар. Бу чукканы бу манна ардах уу мунньуста сытыйбатын диэн. Бу боробулуоха бу маска киирэр бурдук. Ону төбөтүгэр төбөтүгэр эмиэ боробулуоха бар. Мэҥиэлээх. Ол мэҥиэтин ылла даҕаны оччоҕуна бу тыҥкырай көтөр, ол көтөрүн кытта кыр гына хаалар бу хаптаччы баттаан кэбиһэр. Ити үрдүгэр манна туох баҕата сытар ол бараас эмиэ тохтор буолла мас сиги бу бу маһа өмөҕөрбөтүн уһуннук сырыттын диэн бу курулаан турар бу мас үрдүгэр саас кэлэммит маны иитэн бараммыт өндөх гыннардыбыт да бу чуккаларын ыллыбыт да бэлэм буолар А так была бу эһэни кытта маннык киирсэбит, бөрөлөргө эмиэ туруортуубут. Сохсо оҥороммут, онно туһах атын үксүн. Туһахха нара били биир булчут убайым кэлбэтэ дии ол. Руслан Атласов адьахайдаах булчут киһи, бөрө бөҕөтө бултаабыт киһи. Та мин таҕыйах эмиэ бу кыдьаҕаһы бултаспытым даҕаны, бултаабытым даҕаны только бөрөнү бултуу иликпин биири даҕаны. Ол убайым ыныртаах булчут киһи. Кини үөрэттээх этим ийэ онно манна бартыгар. Булкаакка диэн курдук. Аты мин улахан бултарга эрдэ сылдьыбатах буоллаҕым. Күннэртиин оннук маннык. А так манна кэлэммэ уже бу миссияны кытта сылдьан бартын улахан булту бултаан пока барта еще аха кыдьааска дьаан тайах таба Оннук. Манна кэлэн бу бураан диэннэрин эмиэ саҥа билбитим. Ол иннинэ бурааннамматах буоллаҕым. Дьэ манна киэбата этэгэрли ыал аайы биирдии иккилии бурааннахта бардарга. Үчүгэйдэ. Барбыт бу озомном учет оҥоро сылдьабыт, онно тиийэн биир учеттуубут. Ону маннык ыламмын бэҕэһээ кэлэммин зачиркалаабыппыт манна. Сылдьыбыппыт, суоллары хайаабыппыт, ону бу билин бэлиэтиибин. Бу Харандастаах онно болоконуттаах сылдьабын, требование курдук. Онно буоллаҕына ыламмын манна суруйабын. Чыһылабын суруйабын, бу бүгүҥҥү күҥҥү суруйабын, онно буоллаҕына бу бу тииҥ бу икки тииҥҥэ учуоттуубун. Белка диибин. Белка бу бу была бу хас километрын үүтээнтэн маннык километр кэллибит онно бу дуксилет суруйабын хаманнык. Ол ото уже чааны биллэр ба бу бу дойдуга тииҥ баар эбит холобура биэс тииҥ аһаа ону били тугунан көрөллөр бачча биэс тииҥ баар быллаана ол аата холобура иккитэ бултанар дуу биирэ бултанар дуу бу тииҥнэр өссө төрүөхтэрэ улахан аһаас чааны күһүн тииҥ ахсаана элбэх буолар аны тииҥ ахсаана тииҥин баар быллаана кэже хаарба аһылыга буолар кини саарба эмиэ как ити куобаҕын даҕаны тииҥин даҕаны хаарба аһылыга буолар ба инньэ гынан хайыыллар. Онтон ону киис эмиэ баар да саарба. Быйыл күүскэ айаннаата. Онно осенан олохтоох да баар. Инньэ гынан аны күһүҥҥү бултуурбут бу мантан бу аахпыпытыттан тутулуктаах. Дьэ бу хайа диэн сиргэ кэлэ олоробут. Самныбыт хайата диэҥҥэ. Манна бу дьиэҕэ оттон саас таһаарабыт, мана сылгыларбытын төрөтөбүт. Уонна бу саҥа ыалдьыттар кэлбиттэринэн дойдубут үчүгэй баҕайытык көрсөн маннык дьэ куруук быйылгы сыл үчүгэй буоларын тухары сирбитин-уоппутун бу күндүлүүбүт алаадьынан. Уонна биһиги булка эмиэ сылдьан куруук эмиэ уот аһатабыт, хайыыбыт только ити хахалаттан атына диэн бу эбэҥкилэр тугунан хайыыллар. Ити Байанай диэн суолтаны дьахтар буолар эбэҥкилэргэ. Биһиэхэ куруук этэбит Байанай сиҥкэн биһиэхэ остуолла, өлүүлээ ол туйахтааххыттан бэрис олох биһи булт ити иччитин дьахтар курдук көрөбүт, потому что кини төрүүр, ууһуур, кубулҕаттанар сороҕор куһаан настроениелаах тибэтэр куһаан туга куһааны киирдэҕинэ туох да мэлийии бөҕө мэлийэн эрэй бөҕө көрдөрөр үчүгэйэ киирдэҕинэ туох да бартын аҥар кырыытыттан остуоллаан биэрэр Ник оннук буолар. Алтабар барбытым оскуола нигини уол талаахпар оскуоланы бүтэрбитим. Уонна булчутунан киирбитим. Ол киирэммин ученик охотника диэн бу госпрохоз Ишмайский диэҥҥэ үлэлээбиппит. Дьэ онно диэн Аты дигинэн айс соһо дьыбатах булаҕам миин постоянно ол наар наар бригада сылдьар наар үлэҕэ тойго онтон дьэ оказывается тугу да хатаабат эбиппин. Туох да суолун билбэт эбиппин. Дьону тыаҕа тиийэн бастаан эрэйдэнним. Ити убайдарым аҕам ийэтэ үөрэтэллэр. Оннук маннык оннук үөрэнэн туохпун былааммын 15 киис 15 саарба былааннаах этим. Онно 500 киилэ эт былааннаах этим, ону бартын толорбуппут. Өссө премия, ону оччолорго манна совхоз саҕана тэһин хамнастара туох хоҕус этэ. Өтө кыра хамнастаахтар балаҕата гынан булчут хамнаһы ханан да тиийбэт этэ, потому что мин бес тыһыынчаны олордоннорбутум аҥардас ол түүлээххэ. Тоқ-тонурук баай киһибин кудук анаммыт фраза кинишка куппут. Уус Майа оройуона ыһыллыы кэмигэр бултуур тэрилтэлэрэ суох буолбута. Таба, булт эстиитэ тыа сиригэр биллэн турар улахан охсууну аҕалбыта. Бу тэтимнээх, былдьаһыктаах үйэҕэ киһилии кыахтаахтык олорор туһуттан Трофимовтар сыспай сиэллээҕи тутан саҕалаабыттар. Бу Дмитрий Алексеевич Винокуров эмиэ эдьээн биир олохтооҕо, төрүт төрүт олохтооҕо. Бу хаамай учууталым булка бастакы булка кини дьаһадьыбыта оччолорго Госпрохоз диэн күүстээх тэрилтэ баарыта мин ученик охотника диэн доһоноскола киирбитим. Бу кинилэр биригээдэлэри Эдьээн, Эдьээн биригээдэтин чулуу уолаттара. Оннук булка үөрэтэннэр дьэ. Эмиэ булчут буолан. Ты кэпсээ. Таба уолам бастаан бултуу кэллэҕинэ үөрэтэр этим ээ. Киин хуола хайа дии барбытый? Киин хуола хайа дии барбытый? Аһаан баран барбыттыы, аһаабакка барбыттыы. Сарсыардааҥыта уонна саарба оһуола кэллэҕинэ ону буккуйан көрөр этибит. Ону сибиэһэй балаҕаны араады ыппытын ыытар этибит. Уонна кыраһа түстэҕинэ Дьэ, хааннаах кыраһа кэллэ диэн баран эрдэ туран барар этибит. Этэрбэскин маан күүскэ баанан баран туга быата өллүбэккинэ сиэрэн истэххинэ. Урут этэрбэс диэри кэтэр этибит, билигин хаатыҥка диэри кэтэбит. Мана аймахтарым сылгыларын көрөбүн биир үксүн элбэх. Бэйэм кэнэ орто биэлээхпит. А так уопсайа манан нэһилиэк үрдүнэн сүүсчэкэ тэҥэ баар. Онно ол ол онно дьон киэнэ таймай эмиэ көрөбүт. Дьэ бу билигин асаас аһатыахтаахпыт буоту манна аһата-аһатабыт. Ону хаста үөрү хайааммыт ол уу кэлиэр дылы үрэх уута чылыгыраата да уже туораабаттар сылгылар уже билэллэр. Инньэ гынан үчүгэй. Самое главное то манна үрдүк сиргэ кинилэр тына хаалаллар була ууга барбаттар. Хоту дойду тыйыс олоҕо бэйэҕит билэҕит, араас буолар. Аҥардас айылҕабыт, кырыы хараҕынан хаҕыстык да көрүөн сөп. Сыл ахсын уулар, уот турар, онно барытыгар кини, нэһилиэк тутаах киһитэ Михаил Трофимов. Тугу гыммыта барыта тупсан, ылсыбыта барыта ыпсан иһэргэ дылы. Кини баар буоллаҕына үлэ күөстүү оргуйар, кыайыы-хотуу үксүүр. Кыра эрдэҕиттэн аҕатын кытта тутуу үлэтигэр сыстыбыт буолан, нэһилиэккэ ыытыллар тутуулар кини илиитин иһинэн бараллар. Үгүс ыал дьиэтин тутан, олохтоохтор дьоһун олохторун уһансан, махталларын ылыан ылбыт. Бу тепло, ол тепло улахана батта сахалинятова. Үс үс улуса диэххэ. Онно буллаана ити хабыс саҥа десаппыт баар. Ол антах хаҥас школабыт баар, ол таһыгар кулууп баар, эмиэ саҥа, өссө саҥа фельдшерскэй пууннаахпыт онно. Оттон бу Ульковский саамай кыайбыта диэн ол ЖКХ-ны Якутэнерго биэрбитэ. Инньэ гынан Якутэнерго манна тепловой туохтары тепловой вот трассаны бартын уларытан, хаҥа котельнай туруоран, хаҥа дизель туруортаран, олох улаханнык түһүү күүс буолбута диэххэ. Ону инньэ гынан биһи ол Ульковскайга махталбыт олох муҥура суох махталбыт. Михаил оҕо эрдэҕиттэн хара үлэҕэ эриллэн, оттоон-мастаан, кэлин улаатан баран аҕатын кытта бултаан-алтаан мин саныахпар эбэҥки эр киһитин тугу сатыырын барытын сатыыр да диэхпин баҕарабын. Кэлин сылларга бу Минсельхоз линиятынан элбэх дьиэни-уоту тутта биригээдэ тэрийэн Эдьээн иһигэр элбэх дьиэ үчүгэй көстүүлээх, аныгы көстүүлээх дьиэлэри оттон кини биригээдэлэрэ оҥортоото, кини буочара диэххэ. Онон эр киһиттэн ирдэнэри диэххэ, дьиэ-уот тутан, оҕо-уруу төрөтөн уонна бу диэн эттэххэ оттон өссө тулаайах бэйэтин хаалбыт бырааттар, тулаайах бырааттарын иитиһэн киһи хараҕа оттон оҥортуу сылдьар. Наһаа сырдык, ыраас санаалаах, олох быраас хаар курдук, дууһата оннук. Үрдээх үөрүнньэҥ уонна атын киһи кыһалҕатын олох бэйэтин курдук ылынар. Холобурун эттэххэ оттон бу утары олорор ыалларын оҕолоро били илиитин өлөрбүтэ бадаҕа, ол онно түүннэри моторунан усмаайа тирдээччи кини. Били бу диэн эттэххэ оттон дьоҥҥо саамай кыһалҕалаах кэмнэригэр ууга түспүт киһини көрдөөччү кини дьону тэрийэн диэбиккэ дылы. Ол бэйэтин үбүн харчытын ааҕына барбакка диэххэ. Кини хамнастаах да үлэҕэ онно-манна үлэлиир киһи буолбатах. Община этэргэ дылы главата бу СПК салайааччыта диэн бэйэтэ тугу булбутунан оннук олорор киһи. Аны Михаил үлэтинэн эрэ толору олорбот. Кини нэһилиэк, оройуон, өрөспүүбүлүкэ, дойду үрдүнэн буолар араас үлэлэргэ көхтөөхтүк кыттар. Аҕалар түмсүүлэрин уонна аҕыйах сааннаах норуоттар көхтөөх чилиэнинэн буолар. Бу тыа сиригэр, конечно, киһи барта бюджекка үлэ аҕыйах, үлэһит киһи явно баар бар ба. Ону ол так иликин сепкө руктан махаамытыл хижер, конечно, хижер каа пүче бя. Безройса турук каа каччылала. Окономатан би арый олоҕу көрүүбүт арый атын олох инньэ гынан дьонтон мантан көрдөспөккөбүт бээбит баттын баар гынан хайаан хатыыбыт. Оннотон бэйэ киэнэ бэйэ киэнэ буолла. Оҕолорбут да көрөн дэлби үөрэллэр, үлэҕэ сыһыарабыт, оннук бирикчин оннук. Оннотон аҕалар советтара диэн тэрийбиттэрэ манна нэһилиэккэ та нэһилиэк аайы баар. Ата онно миигин эмиэ киллэрбиттэрэ то арыгы испэтигин табах табахтаабатынна кыратык То наһаа күүскэ буотах кыратык үлэлиир диэннэр буолуо баҕар. Тэһин сүрэҕэлдьээһин ханна баарый? Сүрэҕэлдьиир бээ ола. Ороҕор утуйан хаалабыт окунамаат таһын хайыыбыт да. Сылдьабыт таһын үлэбитин хайыы үлэлиибит. Диэххэ халгы иитэбит, олоҕураппытын көрөбүт, ону бултуубут. Трофимовтар дьиэ кэргэҥҥэ олох куруутун маннык уу-нураллык баран испэтэҕэ. Уонтан тахса сыллааҕыта улахан алдьархай буолан олохторун аймаабыта. Бииргэ төрөөбүт түөрт уолтан соҕотох кыыстара уонна кыра бырааттара эмискэ биир күн хара санаалаах дьон илиилэриттэн суох буолбуттара. 2 6 сыллаахха алдьархай диэххэ дуу, алдьархай буолбута. Онно ол ровно балтым кыра оҕолоох кыра оҕотун кытта халаабыгы төрөөн манна кэлбитэ Нерюнгриттэн Ханньаны диэн кэлбитэ. Быраатым баар этэ кэргэннээх кэргэнин кытта. Тол быраатым баар буолан сорохторун быыһаабыт куһаҕан киһи баҕайы тым булан бүтчэ. Таах олорор дьону кэлэн ытыалыыр диэн конечно киһи төбөтүгэр баппат. Ол онно дьэ тын оҕустарыы бөҕө буолла биһи олох. Билиҥҥи улаханныыбын. Ол хаамый кыра уолбут Гоша диэн этэ. Бараахтаабыт уол. Онно ол саамай дьэ олох бу сиргэ ол саамай күндүтүк аныыр соҕотох кыыс балталаах этибит Зоя диэн. Тонтукайбытын ол сүтэрэн. Оо, дьылҕа хаан кытаанах да буолар эбит. Онтон тулаайах хаалбыт оҕолору көрүү-истии сүпсүлгэнигэр бары дьиэ кэргэнинэн саба түспүттэрэ. Аны ол кэннэ ийэлэрэ барахсан сүрэҕэ тулуйбакка суох буолбутугар аһыы утах да угаайылаах суолугар киирэн тахсыы кэмнэрэ баар этилэр. Олох быстах хаалбат, оттон, конечно, бара туруон наада. Ону сыал садааччы, онтон ол дьоммутун истиирбитин саҕана олох андаҕар курдук эппиппит. Оҕолор атахтарыгар турарохпут. Киһи санаатынан олорор диэн. Ити аҕам баар диэти олох санаа күүһүнэн сылдьар киһи. Кини киниттэн эмиэ күүс ылабыт. Оннотон бу оҕолорбутугар игин туох буолар, премьер буолан маннык күүстээх анаалаах биһи аймах күүстээх анаалаах буолабыт. Бу ити Атласов Иван Михайлович баар диэти таайбыт. Ити эмиэ сүрдээх күүстээх анал. Кини куруук биһини дьэ олох өйөөн тэн сүбэлээн уолаттар олох санааҕытын түһэримэн ото уонна үлэ баар саамай киһини бириэмэ уонна үлэ бу киһи сүрэҕин бааһынтан конечно аспат ол гынан баран уҕарытар бириэмэ уонна уонна үлэ үлэ бу түмүктээх үлэни көрөн түмүгүттэн киһи тондуоһуйар диэххэ да. Орто дойдуга кэлбит киһи төһө кыалларынан айылҕаттан кыаҕын, күүһүн толору туһанан олоруохтаах, үлэлиэхтээх. Бэйэтин кэнниттэн олох чэлгийэ хааларын туһугар бэриллибит күүһүн барытын туһаҕа таһаарар дьон, дьэ ол дьоллоох дьон. Оҕолору кыра эрдэхтэриттэн бииргэ манна бииргэ сылдьаҥҥын үлэлэтэн Үлэҕэ үөрэтэҕин, сонно арааһынай сорох-сорохторун сүгэ сылдьар да үөрэтэр үлэни көрдөрөн Уйбаан Михайлович аны орох бириэмэтин кыттыгылаах элбэх арааһа да элбэҕи билэр буолуохтаах. Тумтайга уган баран үргүдьү сүгэ сылдьан кытта үөрэппитим оҕолорбун. Аны кыра уолум от сайын оттуу сылдьаммыт онно кырачаан буолла. От мунньан кыраабыллаан от кэбиһэбит, аны кыраабыллаан. Эмэ үөрүү-көтүү оҕо. Оҕолорум олох кыра эрдэхтэринэ үлэҕэ сүрдээх сыһыаннаах этилэр. Инньэ манна оҕолорум арыый улаатан улааталларын улааппыттарын кэннэ манна оҕолорбун кытта бэйэм ити хайанан типа бүгүн бара сылдьыбыт сиргитинэн уонна бу манна тэдьээн хочотугар оттооммут туох да баһаам отуттан таххалыы иһин туһунан хопкуоска туттарар этибит. Онно сосуллан үлэлээннэр үлэҕэ үөрэнэллэр. Онон ханнык баҕарар үлэҕэ мас да үлэтигэр, дьиэ да тутуутугар манна Бэдьээҥҥэ дьиэни балай да элбэх элбэх дьиэни сүгэнэн суоран кэрдэн тыаттан маһын тиэйэн киллэрэн дьоннорго үлэлээбит киһибин. Онон дьэ оҕолорум эмиэ дьиэ тутуутугар мас мас үлэтигэр үчүгэйдэр, сатыыллар. Онто от үлэтин эппэт да оту от үлэтин үчүгэйдик баһылаабыт дьоннор. Хос сиринэн мин ол хаартыскатын көрөммүн үөрэн-көтөн буолан үрдээхтик киһи настроениета буолу уларыйар эбит. Михаил Михайлович хаһан да бэйэбитин кыра, аҕыйах омукпут диэн намтаппаппыт. Дьону кытта тэҥ, кыаллар буоллаҕына өссө ордук буолуохтаахпыт диэн оҕолорбутун иитэбит диир. Бу сыл буоллаҕына бу куоракка сүүрүүгэ буолла иккис миэстэ буолбутум. 16 уһэттэ аастаах уолаттарга. Оттон бу бэйэм хааспар эмиэ атын күрэхтэһии уже. Онно бастаабытым наартастан аһынна. Бу улаапа быстрым наартам диэн республиканскай. Оттон бу эмиэ куоракка Константин Николаевич Туприн аатыгар буолбут күрэхтэһиигэ бу наарта улахан уолаттарга уон таһаастаах уолаттарга үһүстээбитим наартастаныыга. Былырыын буоллаҕына Нюрингрига бара сылдьан кырачаан наарта оннук отуттаах диэн наарта баарта кырачаан сааһынан. Ол онно 620 наартастанаммын рекорд олохтообутум республиканскай. Мин спордунан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Ол, ол таһынан дьоннорбор көмөлөһөбүн уонна сылгы көрөбүт, оттуубут, мастыыбыт, кустуубут, балыктыыбыт, хортуоскалыыбыт. Михаил Михайлович Сэбиэскэй Союз кэмигэр армияҕа Красноярскайга сулууспалаабыта. Дьэ онно билбит, сүүһүнэн омук биһиги дойдубутугар олорор эбитин. Ол иһин билигин төһө да халбаҥнас үйэ буолбутун иһин, кини син биир Арассыыйа ийэ хотун бүтүн олоруоҕар ис сүрэҕиттэн итэҕэйэр. Ата бу эбэҥки буоларын быһыытынан онтун тугу олоҕу көрүүлэрим диэн бу айылҕабытын харыстыыбыт харыстыыбыт диэххэ уонна буоллаҕына куруук баар буолуон баҕарабыт оҕолорбутугар игин тиийэн аны буоллаҕына бу пока манна оройуон үрдүнэн үс эрэ бөһүөлэк бар национальный наследие Эдьээн Күп уонна Петропавловскай Чараҥ биир аата Чараҥ биир аата Петропавловскай Оттон, конечно, эбэҥкилэр олорор сирдэрэ Тисмая эмиэ олороллор, Хайаҕа Солнечныйга эмиэ олороллор, Усмиргэ, Белькачига эмиэ олороллор. Онон бу туох Усмая района Жиганскай курдук национальный районный буолара буоллар. Эвенкийский национальный район. Одновременно бу Ото олох уларыйан иһэр, кытаатан иһэр да диэххэ сөп. Онно биһи тылбытын үөрэтиэхпитин баҕарабыт, ото тылбытын сүтэримиэхпитин баҕарабыт. Оҕолорбут тылын билэр гына эбэҥкилии. Ити мин аҕам кыра сылдьан эрэ саҥарар эбит эбэҥкилии. Просто мин былаабы били аҕыйах тылы били сылабаартан үөрэтэбин диэн ону билэбин, а так чисто кыайан өйдөөбөппүн, ону кэпсэппэппин, конечно, хомолтолоох. Ону ол өтө улахан уолбун, өтө улахан уолум кыратык билэр. Специально дьаныһан туран үөрэтэр. Оннотон тыл баар буолара, ото так традициябытын илдьэ сылдьабыт, онно бу биһи эбэҥкибит диэн бу самосознание диэххэ дуу хайдах дуу испитиэр баар. Оҕолорго эмиэ биһи төһө да сахалыы саҥардарбыт син биир эбэҥкибит. Эбэҥки норуотун представителлэрбит. Онно буоллаҕына биһи дьонтон ураты буолуохтаахпыт, үчүгэй буолуохтаахпыт диэн уратыбыт диэн. Ону биир олоҕу көрүүм диэн баар саамай дьэ киэҥ туттарым мин санаабар маннык. Россия здесь, потому что я здесь. Мин баар буолан бу дойду баар. Инник диэн эмиэ хайдах эрэ саныыбын. Онно булан ол иһин Россия диэн аатырар. Төһө кусаан буолун, үчүгэй буолун били нучалар этэлэр диэн родители не выбирают. Оннук биһи төрөөбүт сирбит маннык буолла. Ону по большому счету ылан көрдөххө Россия. Ити төһө да конечно былааһы үйэҕэбит хайыыбыт таймай. Ол гынан баран биһи ону өйдүөх тустаахпыт. Оччоҕуна эрэ биһиги уопсайынан мин сэбиэскэйтэн баҕар буолан буолу Россия эстиэ уһуоҕа, арахсыа уһуоҕа, ханнык да омук кэлэн биһини араарыа уһуоҕа эн оннук маннык эти экстремизм мигин диэҥҥэ киирэн биэриэхпит суоҕа дии саныыбын. Ити оттон оҕолорго анаан этэбин. Саныыбыттан бэйэм оннук көрүүм оннук. Биһи оннук именно биһи эбэҥкилэр бу манна баар буоламмыт Россия бу Саха сиригэр именно бу холобура дьаан сиригэр баар. Биһи баар буоламмыт. Мин эти табаарыстарым ити ол биһи оҕолорбут баар буолан Россия баар. Биһи оҕолорбут эмиэ инник өйдүөх тустаахтар. Биһи именно биһи ол не только эвенки, но и представители России. И не самые плохие. Одни из лучших диэби курдук. Бу курдук олох ыарахаттартан чаҕыйбакка, кимтэн да тутулуга суох, кими да күүппэккэ, хотугу норуот хоһуун уола уһуну-киэҥи толкуйдуур, инникигэ эрэллээхтик хардыылыыр. Бу дойду айылҕата наһаа ыраас, уйанын курдук, дьоно-сэргэтэ эмиэ олус чараастар. Кинилэр олохторугар эрэллэрэ күүстээх санаа эрэ баар. Оттон бу түгэҥҥэ ким кута-сүрэ ырааһыран, ыллаабат, туойбат буолуоҕай. Агалай, агалай, агалай.